So bydden ni'n gweud manion fwyd a bwyd lle chi baratoi ymlaen llaw. Dod â fe i'r ford, o flaen y teledu, a pawb yn helpu hunan, bod ddim gormod o waith baratoi pan fydd yr Eurovision mlaen. Da ni'n licio hwnna. Baratoi ymlaen llaw. A falle bod hwn hefyd yn addas, wrth gwrs, ar gyfer gwylio Eurovision o flaen y teledu. Reit, na beth ni'n mynd i baratoi, mae'n barti yn y gegin, so ni'n mynd i baratoi'r nachos yma gyda'r cig sbeisli. A fi. So digon o wres o dan y badell ffrio, a mae eisiau padell ffrio drwm, a bod ni'n mynd i dal gwres, achos mae hon yn mynd i wres y ffwrn. Reit, so dwi'n mynd i ychwanegu llon llifwrdd o ole'r olewydd. Wedyn, bob amser, dwi'n ychwanegu menyn, achos mae menyn, wrth gwrs, yn mynd i ychwanegu blast a lliw. Mae'r olew yn cyrraedd tymerau bach mwy uchel, a mae'r olew yn ysgoi'r menyn i losgi. So yna 3 reswm pan mae eisiau menyn a olew. So just i ffrio, a meddalu, a bod ni'n creu rhywbeth o pwll. Reit, so sôn am y cig, mae 'da fi cig arbennig iawn, sef cig selsig o wlad Sbaen, a mae gyda fi chorizo. Sef y selsig sbeisli, dyma chi lle gweld bod yn llawn blas, llawn lliw, a dwi'n ychwanegu hwnna. So mae 'da fi un darn wedi cael ei farnio. So mae eisiau dorri fe eitha man, fel bod yn coginio trwyddo yn gyflym iawn, a mae hwn yn gig amrwd. Chi'n lle prynu un wedi coginio'n barod, wedi biclo, gyda sbeis, neu chi'n lle prynu fe'n amrwd. So mae hwnna'n un amrwd. Chi'n gallu bita fe'n amrwd, na? Na, dych. So mae 'na ddau gwahanol fath i gael. Mae 'na ddau gwahanol fath i gael. Un amrwd. Ie, so mae'n bwysig bod chi'n gwybod y gwahaniaeth rhwng un o'r llall. Reit. Dwi'n dweud, dwi'n siŵr bod fi wedi bita fe'n amrwd. A fi. A i chi mawr. Fi dal ma'n union, ie. Na pam gys ti'n bug na. Falle mae'r un o bam. Falle wir. So mae'r gwres yn mynd i ryddhau'r olew a'r blaseiddiau i gyd. So at hwnna, mynd i droi gwres lan ychydig bach, neu bydd yr Eurovision ma. Ti'n mo fel an? Mae'r gwres yn rhywbeth bant mari. O, na. Reit, mae dani. O ti'n fan o Eurovision, Gar? Fi yn, odw. I fi wedi bod yn gwylio'r ddau rhagbrawf. O, da iawn. A fi'n cael bod yna obeth gyda ni Lenny gyda Sam yn dros e. Meddwl? Be Prydain? Wel, mae well na llynedd, achos dim ond dim gethon ni, dy fe? O, mae fel arfer nil poa bob tro. Ie, ole, Amy Watch. Cymraes. Watch. Fyna chi gweud e. Gyda'r spaceman, yn dy fe? Ie. A mae'n debyg... Ti yn fan, ti'n gwybod mwy na ni. A mae'n debyg, mae ti gyda ni mae'r set mwyaf yn gystadleuaeth. Reit e. Ie. Nos Sadwrn. Wel, wadiwch y gofod. Dwi'n mynd i ffrio hwnna. Reit, sori, pa gig ti di roi mewn? So fan hyn, mae gyda fi stribedi o cyw iar. Mae hwnna'n iachus iawn. A sicrhau bod y cyfan wedi cael ei dorri trwyddo yn yr un maint. Bod nhw'n gyd yn coginio trwyddo yn yr un amser. A fi'n mynd ôl at Sam, a mae'n debyg bod wedi bod yn canu yn y shed yn y cyfnod clo. Na fe, na beth yw'r... Gareth, fe ti gael slot ar y Eurovision. Acoustics da yn y shed. Reit, so at hwnna wedyn, dwi'n mynd i ychwanegu llawn llwy de o bowdwr paprika. Neu gallech chi ychwanegu cayenne, neu cyfuniad o'r ddau. Am dipyn o gic a dipyn o flas. Reit, so byddwn ni ddychmygu na bod hwnna wedi selio, a bod ni'n barod nawr ar gyfer y tomatos. So fan hyn, mae gyda fi 20 o tomatos bach wedi cael ei sleisio. A i greu'r saws ar hylif, ti ar o 2 llon llifwrdd o ddŵr. So hwnna sy'n creu'r saws, a fydd yn gorchuddio'r cig a'r sbeis yma. Reit, tra bod hwnna'n ffrio, o'n i'n baratoi'r stwnsh avocado, sef y guacamole yma. O, neis. Nawr te, so dwi'n gweithio bod hwn yn aeddfed, ac yn barod ar gyfer creu stwnsh. Fi'n wath na pam ti'n torri avocado, a mae'n... O, mae'n rhy galed, neu... O, mae'n siom ar un, dwi e? Siom, y pethau chymod sy'n siomi fi fwyaf. Ond chi yn gallu prynu hain yn barod i fynd. Odi, Bon yn eiddfed, yn fe, maen nhw'n anodd iawn i eiddfedu adre. Reit, so ni'n mynd i greu stwnsh. A twn, mwyn dal y lliw, a mae'n ychwanegu blas, yn gyflym iawn, achos da ni'n gyd yn gwybod mae'n rhoi lliw yn gyflym iawn unwaith mae'n cwrdd ar air, sydd un leim. A da ni'n mynd ôl at y cig, faint o amser sydd gyda ni ychwanegu... Faint o amser, sy'n ni boes? Iawn. 2 funud. 2 funud fel Gareth. Mae'n cedi fydd y cyw iar na wedi cwcan mewn 2 funud, ond... So mae fi stribedi o bipur, so ni'n ychwanegu hwn. Iawn. So achos mae amser digon o liw yn yr Eurovision, so mae eisiau digon o liw yn yr nachos yma. So beth arall da ni'n mynd i ychwanegu? Fi'n credu bod ni yn barod nawr ar gyfer cam nesa. So ni'n mynd i godi'r cynwysion mae gyd i'r ddisgyl, mwyn creu heinen ar y gwaelod. So dwi'n ymwybodol bod y cig dal i fod yn amrwd, ond mae hwnna yn mynd i fod... Ydy, pwydwch edrych ar hwnna. So, fi'n neud yn bita hwn. Ond mae'n mynd i barhau i goginio yn gwres y ffwrn. Reit, so nôl i'r badell, da ni'n mynd i ychwanegu y tortilla chips yma. Lle chi brynu hynna gyda sbeis. Sgis ar y chwi. Reit, wedyn, mae hwn i gyd yn mynd ar ei benne.
So, lle chi baratoi i'r cam hyn, a wedyn i gynhesu fe yn barod ar gyfer swper. Oh, nice. Iawn, beth arall? Mae gyda ni hufen sir, neu gallech chi ddefnyddio creme fresh. Rwy'n hwnna mewn pentyrau ar ei bennau. Wrth gwrs, mae hwnna'n mynd i doddi a creu y pyllau hufennog yma rhwng y cig a'r llysiau. A mae hwnna'n barod nawr i wres y ffwrn. Ar wres 180 Celsius, 350 Fahrenheit, 904. Faint mae hwn mynd i fwydo, os ydych chi'n dweud? Wel, byddem i yn gweud bydde hwn yn bwydo tua 8. O! Wow. Ie. So, os yna dipyn yn dod i'r parti, wel, mae'n ddigon fyna i bawb. Ie. Reit. Chwdar Da ni'n mynd i flasu yn ystod yr egwyl, dwi'n meddwl. Okay. O, bendant. A mae'r un yma wedi coginio. Mae hwn... Perfecto. Gewn ni flas bach yn yr egwyl. Diolch ti, Gareth. Iawn. Edrych yn hyfryd. Diolch ti,